Уӕ изӕр хорз! Фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ ӕгъатыр, ӕмбаргӕ ӕмӕ карз, уарзаг ӕмӕ сӕрибар. Ахӕм уыди Хаджеты Таймураз, ирон поэт. Не сси паддзахадон хӕрзиуджыты хицау ӕмӕ сӕм хӕлӕг дӕр никуы бакодта. Йӕ уд сыгъдӕгӕй кӕй ныууагъта, уый тыххӕй сси адӕмӕн уарзон фыссӕг. Йӕ царды стырдӕр нысаныл нымадта ӕцӕгдзинад дзурын ӕмӕ фӕлитой митӕй хи хъахъхъӕнын. Фыццӕгӕм мартъийы Джусойты Хаджеты Таймуразы райгуырдыл сӕххӕсти 75 азы. Фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл абон ӕрдзурдзыстӕм нӕ изӕргонд студийы. Хорзӕй чи зыдта ӕмӕ йӕ ӕрдхорд кӕмӕн уыди, уыдонимӕ. Фысджытӕ Кокайты Тотрадз ӕмӕ Хохойты Энверимӕ. Уӕ хорз. Абон ма ацы бонимӕ баиу ноджыдӕр иу ӕппӕтдунеон бӕрӕгбон у фысджыты бон. Уый фӕдыл уынаффӕ кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы нӕ рауади абон Ирыстоны зынгонд фыссӕгыл кӕй дзурдзыстӕм, йӕ уыцы хъуыддаг кӕй баиу и, уыдӕттӕ иууылдӕр ма иу хатт ма арфӕ кӕнын уыцы боны фӕдыл. Зӕгъут-ма, Хаджеты Таймуразимӕ уӕ базонгӕдзинад куыд рауади? Тотраз. Хаджет Таймуразимӕ мӕ базонгӕдзинад фыццаг фӕсауӕнмӕ рауади. Цӕвиттон, куыстон Хъобаны скъолайы ӕмӕ районы газеты нымад уыдтӕн зынгӕ поэтыл. Ӕмӕ дын кӕсын, иу рӕстӕджы литературон фарс-иу арӕх уыди. Редактор Алӕгат Тимофей бирӕ уарзта фӕсивӕды ӕмӕ арӕх уагъта литературон фӕрстӕ. Мӕ дзы иу фарс фӕзынди ӕмӕ кӕсын ӕмӕ Джусойты Таймураз, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ куы бакастон, бынтон ӕндӕр хуызы куыд фыстон, афтӕ нӕ, фӕлӕ бынтон ӕндӕр хуызы фыст уыдысты. Нуарджын дӕр цыма уыдысты, афтӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы Сихойты Сӕрӕбион куыста, нӕ хистӕр. Ӕмӕ йӕ фарстон, зӕгъӕн, Сӕрӕбимӕ-иу сӕхимӕ дӕр арӕх бадтӕн. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди поэзийы. Мӕ-иу сӕхимӕ дӕр арӕх бауадтӕн ӕмӕ йӕ бафарстон, зӕгъын, чи у уыцы лӕппу, чи фӕзынди ногӕй. Ӕмӕ дын афтӕ, уый, дам, Нафийы кӕстӕр ӕфсымӕр у. Ӕмӕ афӕдз акуыста Эросы газеты, стӕй бацыди литературон институтмӕ, зӕй нӕ базыдтон, фӕлӕ дыккаг аз мӕхӕдӕг бацыдтӕн литературон институтмӕ ӕмӕ кӕсын ӕмӕ Джусойты Таймураз Агънаты гӕстӕн Гаджиты Барис фӕсаууонмӕ бацыди ӕмӕ йод лӕгӕй-лӕгмӕ базонгӕ стӕм. Лӕгӕй-лӕгмӕ ӕмӕ зӕгъӕн ис, суанг йӕ мӕлӕты бонмӕ, стӕй абоны бонмӕ дӕр ме фсымӕрлӕй нымайын. Мӕнӕ иу аз кӕстӕр уыди ӕмӕ Йодерынмӕ зонӕм кӕрӕдзийы. Ам-иу куы уыдыстӕм, уӕд-иу Дӕргъӕвсы уыдыстӕм, Хъобаны уыдыстӕм. Хъобаны куыстон мӕм бирӕ адӕм зонгӕ уыди Дӕргъӕвстӕ мӕ хо царди мӕ цӕры. Ӕмӕ ома тезгъо дӕр кодтам, улӕфгӕ дӕр кодтам, кусгӕ дӕр кодтам. Ӕмӕ иу ахӕм хабар уыди Дӕргъӕвс иу хатт Хазейы фырт чи уый поэт поэт у. Ӕмӕ Фынгыл бадтыстӕм Дӕргъӕвсы зӕронд лӕгтимӕ. Мӕнӕн кад кӕнынц ӕмӕ иу афоны Хаджийы фырт сыстади мӕ Бодлер ӕмдзӕвгӕ кӕсы. Временами хандра заедает матросов, и они ради праздной забавы тогда ловят птиц океана больших альбатросов, провожающих бурных дороги. Мӕ кӕсӕм ӕмдзӕвгӕ уседӕй, мӕм зӕронд лӕгтӕ дӕр хъусын кӕной. Ӕмӕ фӕвӕййӕм дзӕвгӕ афтӕ: Так поэт ты паришь над землей в урагане, не послушай, не покорный судьбе, не послушный, но ходить по земле среди свиста и брани исполинские крылья мешают тебе. Ӕмӕ дын афтӕ, сымах цӕуын нӕ зонут Бодлеры зӕронд лӕгты. Мӕ уый та уымӕн загъта, ӕмӕ Токаты Алихан цы хӕдзары райгуырди, уыцы хӕдзары бадтыстӕм. Ёс хӕдзары ома Алихан куы и, уӕд сымах Бодлер цӕуын нӕ зонут. Ома поэт поэт у, ӕмӕ йӕ фӕндыди, цӕмӕй алчидӕр ӕмбара поэзи. Йӕ риуы ӕмдзӕвгӕ иу каст куы бакодта, иу каст, уӕд-иу йӕ зӕрдыл бадардта. Ома мӕнӕ Айтӕ-уйтӕ ӕмдзӕвгӕ нӕ, фӕлӕ ӕцӕг ӕмдзӕвгӕ. Ӕрӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ уыди Аполлинер ӕмдзӕвгӕ. Мӕнӕ афтӕ чи куы фӕвӕййы, ома поэтӕн рӕстӕг дӕтты оно и красоту оно дарует им, зӕгъгӕ. Величие времени дарует блеск поэту и даже красоту оно дарует им. Ёй йӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕй иу. Цӕмӕ зӕгъӕн, ӕмдзӕвгӕтӕ тынг аргъ кодта, стӕй уӕд уӕлӕнгай ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ, фӕлӕ ӕцӕг ӕмдзӕвгӕтӕ кодта. Йӕ иу рӕстӕджы рцыди ӕмӕ дын кӕсы ӕмдзӕвгӕ, ме бакасти мӕ зӕгъын, кӕй ӕмдзӕвгӕ у? Мадам Нафи. Мӕ Нафийы гуырӕн бон дӕр уыди, дыууын ӕвдӕм ӕмӕ 95 азы уылтӕ. Ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ абон дӕр мӕ зӕрдыл бадардтон ӕз, Хаджейы фыртӕй куыд бакасти, афтӕмӕй. Мӕ уый та у афтӕ. Ныхас зӕрдӕйы кӕрддзӕмы хъама, уый лӕджы гакк у ӕви циу? Дзырдӕй де знаг зӕрддзӕф уа хъуамӕ хъама афада риу. Мах та онг сугъзӕрӕттау фӕбадӕм, хъуыды нал у цӕхӕр уды цот. Нӕ стӕм хатт вӕййӕм хъӕбатыр ӕмӕ ӕрымысӕм анекдот. Мах куы нырхон, нӕ ныннӕрӕм арвау, мах хъӕбатыр, нӕ хъузджыты ӕмбӕхст, домӕм афтӕмӕй адӕмӕй арфӕ стӕм ӕлгъыстаккаг ӕрмӕст ныхас зӕрдӕйы кӕрддзӕмы хъама. Мӕ куы зӕгъын, ӕз бахъуыды кодтон Хаджейы фыртӕй куыд касти, афтӕмӕй. Уӕдӕ дӕр Хаджи Таймуразӕй ӕвзӕрдӕр нӕ хъуыды кӕныс ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕд иу хатт нӕ бахъуыды кодтай. Тотрадз, ӕппӕт хабӕрттӕ нын ма ма радзур, тӕккӕ ма сыл ӕрдзурдзыстӕм бӕлвырддӕр ӕмӕ бӕстондӕр. Фӕнды мӕ Енверы бафӕрсын. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй сымах Хаджет Таймуразимӕ загътат ӕфсымӕртӕ. Ды мӕ Таймураз, куыд уыди уыцы хъуыддаг, цавӕр цау ӕрцыди? Ну, Таймуразимӕ фыццагдӕр хатт базонгӕ дӕн 1977 азы, уӕд ахуыр кодтон Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон институты филологон факультеты. Мӕ ӕфсады фӕстӕ цӕттӕгӕнӕн хайады бацыдтӕн. Мӕ уӕд ӕмдзӕрӕн та уыди Пушкины уынджы ӕртыккӕгӕм хӕдзары Цӕгат Ирыстоны университетты ӕмдзӕрӕн. Мӕ изӕрӕй ӕрӕмбырд стӕм, студенттӕ куыд вӕййынц, афтӕ. Мӕ уӕдмӕ иу немӕ ахуыр кодта Хуыгатӕй Земфирӕ хуссайраг чызг. Мӕ афтӕ, Энвер, макуыдӕм ма ацӕут, мӕнӕ ды дӕр Виталик дӕр. Фыссӕг нӕм ӕрбацыди. Чи фыссӕг, зӕгъ? Хаджет Таймураз. Ма зӕгъын, чи у Хаджет Таймураз? Ну, нӕма йӕ зыдтон уӕд. Уӕд фыссӕг у, фыссӕг, мӕ хӕрӕфырт. Уӕд ма ныццыдыстӕм, уым актовый зал дзы уыди фыццӕгӕм уӕладзыджы. Ма ӕрӕмбырд сты студенттӕ, хуссайрӕгтӕ, чи йӕ зыдта, хӕстӕджытӕ, ӕндӕртӕ. Уӕд ма мах бацыдыстӕм, ма ацы Зифа чи у, Ей, мӕ домбай ӕфсымӕр, мӕнӕ дын кӕй кой кодтон, уыцы ӕрыгон фысджытӕ. Ай дын Хохойты Энвер, ай та дын Колыты Витали. О, рацӕут ма, рацӕут ма, ныхъхъӕбыс кодта. Дӕ ном Энвер, ма дыл ахӕм ном чи сывӕрдта? Мӕ зӕгъын, мӕ дядя, мӕ ирон нӕмттӕ нал уыди. Мӕ зӕгъын, нӕ зонын. Мӕ стӕй йӕ фарсмӕ сбадын кодта, уый фӕстӕ ӕмдзӕвгӕтӕ бакасти йӕхӕдӕг, стӕй махӕн дӕр ныхасы бар радта. Мӕ загъта, уӕ тематикӕ хорз у, фӕлӕ, дам, акусынтӕ хъӕуы. Хай-хай дӕр литературон институт чи фӕци, стӕй ӕрдз ӕппӕтӕн, ӕппӕтӕн йӕ ныхӕн Хуыцау ӕмхуызон нӕ бакӕны. Ахӕм хабар уыди, уый фӕстӕ Уӕддӕр бахатыр кӕн, Вер, уӕддӕр ӕфсымӕртӕ цӕмӕ загътат кӕрӕдзийӕн? Уыцы цау нын тынг цымыдисаг у. Радзурӕн нын и? Уый царды уыди ахӕм хабармӕ. Ну, зӕрдӕ зӕрдӕй райсы. Ӕмдзӕрӕнмӕ цӕуын байдыдта, стӕй нӕхимӕ хъӕумӕ дӕр ацыдыстӕм. Мах цыппар лӕппуйы стӕм, бахатыр кӕнут, мӕ астӕуккаг лӕппу ӕфсадмӕ цыди. Мӕ зӕгъын, хъуамӕ нӕхимӕ дӕр базоной. Мӕ ме фсымӕр Виталий хуынди, немӕ та ма ацыди, йе мном Тетцойтӕй Таймураз уыди, стӕй ма Колыты Виталий ацыди немӕ. Стӕй уым нын бамбали Къибирты Амырхан. Уӕд уый Сырхдыгуры Уырыссаг литературӕмӕ ӕвзаджы, стӕй ирон литературӕмӕ ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй куыста. Фӕндараст кӕнынц куывд, стӕй горӕтӕй, дам, фысджытӕ ӕрцыдысты. Хистӕр чи у, уымӕ бацыдыстӕм, хай-хай дӕр арфӕйы назӕнтӕ радта, ӕгас нӕм цӕуӕд, зӕгъгӕ. Стӕй хицӕнӕй нӕ сбадын кодтой, мӕ Таймуразтӕ афтӕ мах, дам, хицӕнӕй нӕ бадӕм. Мах адӕмимӕ хъуамӕ сбадӕм. Стӕй уже иу цыппар сидты куы ракодтой, уӕд ныхасы бар радтой фысджытӕм, ӕртӕ адӕмадонмӕ дӕр байхъусӕм. Ӕмӕ фыццаг хистӕр Таймураз радзырдта Тетцойты, стӕй Хаджет чи у, уый загъта, ацы хъӕуы ӕз фыццаг хатт нӕ дӕн, ацы хъӕу ахӕм диссаджы хъӕу у, ацы хъӕуы мӕнӕн бирӕ ртхордтӕ ис. Иу дзы Уӕлӕгадаты Лазӕр, иннӕ Соскъиты Валодя, иннӕ Гасинты Жорж, стӕй Амырхан, мӕн кой дӕр ракодта, ӕхсызгон куыд нӕ уыдаид. Мӕнӕ мадӕн загътон, зӕгъын, ай ма, зӕгъын, ӕфсымӕртӕ разӕгмӕ, дам, уыцы хъару дӕм куы разына, уӕд ӕхсызгон нын уыдзӕн хай-хай дӕр. Уый фӕстӕ афтӕ цӕуын байдыдтам, кӕрӕдзи ӕфсымӕры рахастам мӕ уыди Гаджиты рухсагуат Георги, хъуыды ма йӕ кӕныс, Жорик? Гаджиты. Мӕ уый разамынд лӕвӕрдта мӕнӕ ӕрыгон коммунист уыди, уым уыди ӕрыгӕттӕн, ну, куыд семинар афтӕ. къорд. Но чи уырыссагау фыста, чи иронау фыста. Мӕ фыццаг газет Жорик уыди Георги, стӕй уый куы нал уыд, Таймураз райдыдта уыцы хабар кӕнынмӕ алы къуыри дӕр ӕмбырд кодтам. Ахуыр нӕ кодта, кӕрӕдзи ӕмдзӕвгӕтӕ кастыстӕм, Мах уырыссаг чи фыста, уыдоны тӕлмац кодтам, уыдон та мах тӕлмац кодтой ӕмӕ алы мӕй дӕр нӕ сфӕлдыстадӕй цыди литературон фарс. Фӕлтӕрдзинадыл ын куыста. Куыста, разамынд лӕвӕрдта. Тӕккӕ бакӕсдзыстӕм Хуссар Ирыстонӕй ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕрмӕг Хаджеты Таймуразы тыххӕй хӕрзцыбыр у, фӕлӕ уӕддӕр ӕм бакӕсӕм, цымыдисаг хъуамӕ уа. Махӕн дӕр табуафси кӕсӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм студимӕ. Хаджеты Таймуразыл йӕ цардвӕндагыл иу хатт чи бамбӕлд, уыдон сӕ хистӕр амондджыныл нымайынц. Таймуразы мады зӕнӕг Клавдия уӕззау зӕрдӕ ӕмӕ цы йӕ номдзыд ӕфсымӕрты Нафи ӕмӕ Таймуразы. Фӕлӕ сӕ коймӕ йӕ цӕстытӕй цины стӕлфӕнтӕ акӕлы. Ӕвӕццӕгӕн йӕ цӕстытыл ауайынц а дунейыл сӕ адджын ӕмӕ хъӕрмуд бинонты цард. Бинонты Хаджеты Таймуразы ӕмӕ Джусойты Нафийы хуызӕн курдиатджынтӕ куы уа, уӕд уый кадджын бинонтыл нымад цӕуы. Нӕ студийы уазӕг Джусойты Клавӕ радзырдта Таймуразы цард ӕмӕ аивады тыххӕй. Мах уыдыстӕм авд сывӕллоны. Нафи уыди не ппӕт хистӕр, Таймураз та не ппӕт кӕстӕр. Хотӕ да фондз хойы уыдыстӕм се хсӕн. Хъомыл кодтам мӕгуырӕй, уымӕн мӕ хӕххон хъӕуы зӕхх дӕр чысыл уыди, стӕй цӕмӕй исты сарӕзтаст, уый тыххӕй цыдӕртӕ хъуыди. Бӕгуыдӕр Таймураз раст буцдӕрӕй, уымӕн мӕ кӕстӕр алхатт дӕр буц вӕййы. Мӕ мах стӕй нӕ бинонтӕ афтӕ уыдысты, нӕ иуӕй-иу фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ хыл дӕр фӕкӕнынц, кӕрӕдзимӕ бустӕ дӕр фӕкӕнынц цыдӕртӕ, Фӕлӕ мах ахӕм хъуыддӕгтӕй хызт уыдыстӕм. Таймураз Клавайы тыххӕй афтӕ фыста: Ӕфсымӕры ныфс мын уыдтӕ, мӕ иударон мӕ хосдзау хо. Ӕндӕр характер ын уыди. Йӕ цард-цӕрӕнбонты гӕды дзырд никуы загъта. Йӕ цард-цӕрӕнбонты ӕфхӕрд никуы никӕмӕн ныббарста гыццылӕй дӕр. Мӕ-иу ын мӕ фыд амыдта, макӕмӕ внал, кӕд дын дӕхи нӕмын райдайой сывӕллӕттӕ, уӕд-иу дӕ тых равдис, кӕннод макӕмӕ ӕфсадон уыди нӕ, мӕ хъомӕ бастайт институтмӕ. Ма цыди Казанмӕ, мӕ бахаудта факультет международных отношений, Казанский университет. Мӕ Нафи дӕр цин кодта, мӕнӕ дзы цыдӕр рауайдзӕнис, ай-хуй. Мӕ бирӕ фӕцин кодтам, стӕй дын дыууынӕм августы Нафи райста тел. Дорогой брат, вышли деньги, я студент Института мировой литературы имени Горького. Хаджеты Таймуразы аивады алкӕцы адӕймаг дӕр ссардзӕни сӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс ӕмдзӕвгӕ. Уыди романтик. Ӕмӕ цыфӕнды фыстаид, уӕддӕр уыдис. Мӕнӕ зӕгъӕм, Уастырджимӕ куыд фӕкувынц, уый дӕр поэзимӕ афтӕ куывта. Ӕмхуызон уыдысты уыдон, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр Таймуразӕн йӕ алы рӕнхъ дӕр алкӕмӕй дӕр хицӕн кӕны. Уый дзырдты афтӕ бауафы нӕ, ӕмӕ сӕ лӕг ӕмӕ сӕ Суйтӕ дзы райдайы. Рӕсугъд у цард, фӕззыгон мустӕ раз, дзырдта мын хох ӕхсӕрдзӕнты уӕгъдхъуырӕй. Рӕсугъд у цард, ӕрмӕст цӕрӕн фӕраз, дзырдта мын хъӕд йӕ бӕлӕсты хъуыр-хъуырӕй. Нӕ бамбӕрстон ӕз бӕлӕсты фӕдзӕхст, Ныххиутӕ дӕн мӕ хъуыдыйы, мӕ куысты. Куыд салдварс у, куыд бырынцъаг у зӕхх, мӕ сонт зӕрдӕйыл. Их зӕйтӕ цыдысты. Хаджеты Таймуразы алкӕцы ӕмдзӕвгӕ, алкӕцы рӕнхъы дӕр ис арф хъуыды, философи. Тӕргӕйтты мӕйы фыццаг бон Таймуразыл сӕххӕст уыдаид 75 азы. Цыбыр, фӕлӕ цӕхӕркалгӕ цардвӕндагыл рацыд, ирон поэзийы хӕзнадонмӕ ӕвӕджиауы хайбавӕрд бахӕсгӕ, ӕнусты сӕрты йӕ ном ирдӕй зыны йе мсисонты хсӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Изӕры рад». Ма бон ныхас кӕнӕм ирон фыссӕг Хаджеты Таймуразыл. Йӕ райгуырдыл сӕххӕсти 75 азы. Не студийы уазджытӕ та сты фысджытӕ йӕ ӕрдхӕрдтӕ Кокайты Тотрадз ӕмӕ Хохойты Энвер. Зӕгъут-ма, Тотрадз ӕмӕ Энвер, куыд адӕймаг, афтӕ Хаджеты Таймураз уӕ зӕрдыл цы хуызӕнӕй лӕууы? Гӕнӕнимӕ цавӕрдӕр мысинӕгтӕ арӕх кӕй ӕрхъуыды кӕнут, ахӕм цаутӕ дӕр уыди? Куыд адӕймаг, афтӕ цы ӕргом Куыд адӕймаг, афтӕ мах-иу Мӕскуыйӕ арӕх ӕруадыстӕм. Фыццӕгӕм ма-иу ам уыдыстӕм, Джоргуыба-иу ам уыдыстӕм, Ног аз-иу ам уыдыстӕм. Мӕ иу хатт ӕрцыдыстӕм фыццӕгӕм мӕй. Мӕ Дзуарыхъӕуы цардыстӕм мах. Ӕмӕ мӕ фыдимӕ абадти, аныхӕстӕ кодта, фӕйнӕ дӕр анызтой. Ӕмӕ мӕ фыдмӕ гӕсгӕ йӕ фыд ӕрымысыди. Мӕ мын афтӕ, ныр ӕрцыдыстӕм ӕртӕ боны ӕмгъуыд, нӕ, нӕ билеттӕ цӕттӕ уыдысты фӕстӕмӕ цӕуынмӕ дӕр, мӕ ӕртӕ боны ӕмгъуыдмӕ. Мӕ уый фыццаг бон. Ӕмӕ загъта, цалынмӕ мӕ фыды фенон, мӕ нӕ аздӕхдзынӕн. Ӕмӕ мӕ мадӕн афтӕ йӕ зӕгъын, иунӕгӕй куыд ауадзон, мӕ зӕгъын, уӕд дыууӕ цом. Мӕ зӕгъын, иннӕ бон ам уыдзыстӕм. Ма ацыдыстӕм. Мӕ ном Нафи нын Ерцъойӕ бадт сарӕзта, иннӕ фысджытимӕ фӕзардыстӕм ӕхсӕвы стӕй райсомӕй разы ацыдыстӕм хъӕумӕ йӕ фыд, йӕ фыдмӕ. Йӕ фыдмӕ Ксения хистӕр хом царди. Ӕмӕ куы ныццыдыстӕм, уӕд Ксения фыд нӕй. Горӕтмӕ, дам, ацыди. Кӕдӕм горӕтмӕ? Цхинвалмӕ? Цхинвалмӕ. Ӕмӕ, дам, горӕтмӕ ацыди, зӕгъгӕ, фӕлӕ, дам, зындзӕни. Ӕмӕ йӕ цыдӕр уым цыдӕр хъуыддӕгтӕ дӕр уыди, цыдӕр, фӕлӕ йӕ цӕмӕ зӕгъын, бӕх бирӕ уарзта. Бӕх. Бӕхы кой йын скодта, ӕмӕ йӕ фыд куы рбаздӕхти, ахӕм схъӕлрихи Гриша, уӕд ныл бацин кодта ӕмӕ Къӕбӕр куы ахордтам, уӕд афтӕ, лӕппу, уӕлӕ дын бӕх балхӕдтон ӕмӕ ма мӕ размӕ сбад. Ӕмӕ ай фӕрцы йын ӕй рауади мӕ йӕ ракодта мӕ хъӕуы лӕппутӕ, гыццыл лӕппутӕ дӕр ӕрӕмбырд сты. Ма бадти уӕртӕ къуайсардӕм ныццавта комы. Ӕз мӕхи уыцы мӕгуырхуыз скодтон, зӕгъын, ӕри афтӕ бӕхыл бадын зон дӕр мӕ, зӕгъын, ницы хъӕуы, зӕгъын, афтӕ тӕхудиаг нӕу. Мӕ мӕхи смӕгуырхуыз кодтон. Ныр махӕн нӕхимӕ цалынмӕ мын ӕфтдӕс азы уӕдмӕ бахъуыди. Ӕмӕ саргъы ӕз дӕр бӕхыл райгуырдтӕн, куыд фӕзӕгъынц. Ӕмӕ лӕппутӕ мын ахӕм тӕригъӕд кодтой, ӕмӕ уалынмӕ Хазейы фырт куы рбагӕпп ласа, ӕргӕпп ласа, афтӕ хатт дӕр сбад. Мӕ лӕппутӕн зӕгъын, ӕххуыс ма мын кӕнут. Мӕ куы сбадтӕн, уӕд сабыргай ӕмӕ стӕй уӕд куы фӕаууон дӕн, уӕд ӕй ӕрцавтон ӕмӕ афардӕг дӕн, зӕгъын, мӕ комы кӕд уыдзынӕн, мӕ зӕгъын ӕй фенон. Мӕ рӕгмӕ куы здӕхтӕн, уӕд фыд катай кодта. Ӕрдӕм кӕйдӕр лӕппу ме бӕх куы аппара, уӕд та мӕ йын Хазийы фырт афтӕ, йарӕппын, уый дӕр хохаг лӕппу, уый дӕр сӕхимӕ бахуыди бӕхыл Уомӕн ӕма цидӕр рӕгмӕ здӕхын, цидӕр рӕгмӕ, зӕгъгӕ. Уалынмӕ видимӕ фыдыгӕр куы тыхсыгӕн афтӕ, Хемӕ кӕд аппӕрсра, уӕд, уӕд ӕвзӕр уыди мӕ аппӕрсра. Уалынмӕ стигъӕй ӕрбазылдтӕн ӕмӕ не ргӕпп ластон мӕ лӕппутӕ афтӕ гыццыл лӕппутӕ. Ну, гыццыл зӕгъгӕ, иу дыууадӕсаздзыдтӕ цӕмӕн асайдта бӕхыл бадын куы зоныс. Ер афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ Ӕмӕ уомӕ уарзта все, мӕнӕ цӕрӕгой цы уыди, цӕрӕгуыд, уый тынг уарзта. Иу хатт ахӕм хабар, мӕнӕ йӕ хо дӕр загъта, фӕлӕ ӕз мӕхи дыууӕ цӕссыгӕй федтон. Ӕмдзӕрӕны бацыдтӕн, адон гӕстӕнимӕ иу къомнӕт цардысты ӕмӕ бацыдтӕн. Институт ӕмдзӕрӕны. Институт ӕмдзӕрӕны мӕ хуыссы ӕмӕ уал кӕдӕмдӕр кӕсы. Салам дӕр мын нӕ радта, фӕлӕ кӕдӕмдӕр кӕсы. Мӕ зоняй кӕдӕм кӕсзӕг, йӕ фарсмӕ рхуыссыдтӕн ӕмӕ кӕсын. Мӕ дын алы хӕлуарӕг цӕн нывӕнды. Ӕз афтӕ къомнӕтти дзабыр систон ме сыппӕрстон ӕмӕ ӕрхаудтӕн. Мӕ мын алывыдтӕ калдта, ӕз уӕд ермӕуыл куы кӕн, куы цин кӕнын. Мӕнӕ удыгас, удгоймаг мӕ къомнӕты, уӕд мын ӕй кӕдӕм марыс? Мӕ мӕ загъды бын фӕкодта. Ирахӕм цау радзырдта йӕ хо Ксения дӕр. Уый та, дам, амаронӕй, зӕгъгӕ, мӕ, дам, мын афтӕ зӕгъы, цӕмӕй марс абон дӕргъы мах иумӕ куы кусӕм, зӕгъгӕ. Хомӕ ӕз, дам, абон дӕргъы уыимӕ, ӕмӕ, дам, цӕрӕг уыд мӕ къомнӕт уый йеддӕмӕ куы ничи уыди. Байхъусӕм Хаджеты Таймуразӕн йӕхимӕ, уӕвгӕ хъусгӕ дӕр стӕй йӕм бакӕсӕм. Райстам архивон ӕрмӕг ӕмӕ табуафси. Йӕхӕдӕг хорз кӕсӕм дзӕвгӕтӕ. Ныххӕлӕттаг дӕ ды, мӕ Ир, Кӕмӕн хуыздӕр уырдӕм лидзы дӕ буц хъӕбул. Чызгӕ дӕ цин, нӕ ныфсыл бахӕцыди ризӕг. Кӕддӕр-иу дун-дуне саг кӕй бӕхы къӕхты бын ныррызти, Ныр уый фӕдон, кӕм ма ис лӕг, цӕуы кӕмӕндӕрты ӕххуырстӕй. Чызгӕ, нӕ намыс уӕ къӕс, Цӕдисӕн нӕ кӕнӕм табу, Ыскасти хур, уӕд у дӕ хӕс, Зӕгъ-иу, ӕгайтма мыл ӕрбабон. Ӕз дис кӕнын, кӕд у дӕ ном, Уӕлон царды хъуырмӕ кӕуинаг, Уӕд ма куыд бахӕссыс, ирон, Дӕ ныфс мӕрдты бӕстӕм цӕуынмӕ дӕ фыдӕлтӕм? Йӕхӕм диссаджы сурӕты ни йӕ цӕстытӕ дӕр цӕхӕр калдтой. Мӕнӕ йын ам дӕр зынынц нӕ. Зӕгъут ма, цавӕр миниуджытӕн кодта Хаджеты Таймураз аргъ? Таймураз ӕргом ныхас уыди, нӕрӕмон уыди ӕмӕ йын ӕнӕуӕвгӕ дӕр нӕ уыдаид. Ай-гьай дӕр сфӕлдыстадон кусӕг чи у, уый галиумӕ митӕ ма кӕна, ӕргом ныхас кӕна, урсӕй сырх хъуамӕ ма зӕгъа, Мӕ йӕхӕдӕг сӕрибар кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ рдӕбон куыд загътат, афтӕмӕй хуымӕтӕг ном дӕр ын культурӕйы сгуыхт кусӕг, зӕгъ, кӕнод, цӕмӕйдӕр ын йӕ ном ссар, ахӕмӕй ницы. Ахӕм уыди хабармӕ, уже куы рынчынтӕ, уӕд лӕппутӕ, цӕй-ма, дам, баныхас кӕнӕм, цӕмӕй йын Къостайы номыл паддзахадон преми радтой. Мӕ ӕз мӕхӕдӕг мӕнӕ Илья Гаджиты, уыимӕ телеуынынадӕй Аланийы радзырдтам, уый аккаг у, зӕгъгӕ, мӕнӕ йӕ фӕстаг чиныг фӕсизӕр хуыйны, нӕ? Йӕ фӕстаг чиныг. Йӕ уый ма ницы сӕт кодтой, ӕндӕр кӕмӕндӕр ӕй радтой, уый кой нӕ кӕнын, фӕлӕ уыцы лӕг ма уый фӕстӕ иу 20 азы фӕцарди, Таймураз та мӕгуыр афӕдз дӕр нал. Афтӕ йын, ну, нӕ йыл фӕхӕцыдысты. Мӕ иу хатт та ахӕм хабар рауади мӕ ахуыргӕнӕгӕй куыстон иу рӕстӕджы мӕ ахуыргӕнӕджы улупа бирӕ нӕу. Мӕ уыди гӕнӕнтӕ ӕфсадмӕ бацӕуынмӕ. Мӕ ацыдтӕн. Мӕ изӕрӕй нӕхимӕ рацӕуын ӕфсӕддон уӕлӕдарӕсы, мӕ мӕ федта ӕмӕ ха-ха, ай та чи дӕ? Мӕ зӕгъын, вер нал мӕ хъуыд. Уый уынын уынын, адон дын стӕсты. Дӕ фыссӕг дӕ мӕ хъуамӕ фысгӕ кӕнай. Аппар сӕ ничердӕм дӕ хъӕуы пагӕттӕ. Ай-хай сӕ наппӕрстон, бинонтӕ дарын хъуыди. Ахӕм ӕргом ныхас уыди, ӕндӕр ын нӕ загътаид, фӕлӕ мӕнӕн та Ома фыссӕг ӕмӕ хӕцӕнгарз иумӕ нӕ уыдта? Уыдта хай-хай дӕр йӕ хӕцӕнгарз уымӕн сис уыди. Мӕ хъуамӕ фыссӕг фысгӕ кӕна. Мӕнӕ Крыловмӕ ис, нӕ цырыхъгӕнӕг чи у, уый хъуамӕ йедтӕ пирожоктӕ, дзултӕ ма кӕна, нӕ? Цавӕр уыдысты Хаджет Таймуразӕн йӕ ӕфсымӕр Нафиимӕ йӕ сахаздзинӕдтӕ? Ну, хистӕр, хистӕр, кӕстӕр. Ай-хай дӕр. Цӕмӕ цы зӕгъӕм мӕ хъавӕн, Хаджейы фыртӕн Нафи кӕй уыди, йе стырдзинад дӕр уырдыгӕй рацыди, уымӕн ӕмӕ йӕ сывӕллон ерынмӕ Иосы куысты архайдта ӕмдзӕвгӕты алыфарс. Нафимӕ-иу ӕрӕмбырд сты хистӕр фӕлтӕр нӕ ӕмӕ-иу Хаджийы фырт дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъуыста нӕ. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, невольно он воспитывался у них. Ӕмӕ йӕ йӕ ӕмдзӕвгӕ ци, уый дӕр нӕма зонын нӕ, фӕлӕ йӕ базыдтон Мӕскуыйы куы райдыдтон ахуыр кӕнын, Уӕд Нафи дӕр-иу ныццыди, уый дӕр нын-иу амыдта цыдӕртӕ Хазейы фыртимӕ дӕр мӕ афтӕ къӕридоры ахуыргӕнджытӕ нӕ къӕридоры кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕ нӕ ма Хазейы фырт та раджы райдта уыцы ӕрмадзы кусын, ӕмӕ уый бирӕ ад у, ахъаз у. Ӕмӕ ома Нафи уый фӕстӕ махӕн не ппӕтӕн дӕр стыр ахъаз фӕци. Мӕнӕ кӕд уӕд иу ӕмдзӕвгӕ ныффыстон Нафийы тыххӕй, мӕнӕ мӕ фӕстаг чиныджы, ӕмӕ йӕ цыртмӕ кӕсгӕ Кӕд цыбыр уыдзӕни, то та уымӕн мӕ нын рӕстӕг бирӕ нал Ӕмӕ дзы уый как Мӕскуыйы куы ахуыр кодтам, уый кой дӕр дзы кӕнын. Нафи нын куыд ӕххуыс кодта дзыппы хардзӕй дӕр, зондӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр нӕ. Йӕ риу Нафи куы ныццыди, уӕд иу хӕрыны мӕт нӕ кодта, уымӕн ӕмӕ нӕ-иу акодта хӕрӕндонмӕ, ӕмӕ-иу бахордта. Стӕй уӕд нӕуи дӕр Нафи афтӕ уыди, ӕмӕ иу хца дӕр рвыста уырдӕм. Куыд хистӕр, афтӕ узӕлыди. Ӕмӕ ма Нафийӕ мах йе фсымӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дзы мӕхӕдӕг уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ зон. Рӕвдыд баййӕфтат. Ӕмӕ дзы мӕ бон хорз йеддӕмӕ ницы зӕгъӕн. Мӕ цӕмӕ зӕгъӕн, Хазийы фырты курдиат дӕр Нафийы курдиатӕй кӕй райхӕлди, уый мӕ уырны, уымӕн ӕмӕ куы зӕгъӕн, йӕ мӕнӕ Пушкин нӕ уыди, Пушкинӕн дӕр чидӕр фыста йӕ хӕдзары. Афтӕ туг хӕссы, туг хӕссы. Ӕмӕ туг хӕссы, фӕлӕ генетикон ӕгъдау. Фӕлӕ ма дӕ ахуыр дӕр исчи куы кӕна, уый уӕлӕмхасӕн. Нӕ, уӕд уӕд уый цӕуылдӕр дзурӕг у. Ӕмӕ ома Нафи дӕр стыр у йӕ куысты, фӕлӕ Хазийы фырт куыд поэт, афтӕ йӕ афтӕ куы зӕгъон, уӕд Нафимӕ хорз ӕмдзӕвгӕтӕ бирӕ и. Фӕлӕ Хаджийы фырт цы фыста, уый ӕцӕг поэтикон кодта. Мӕ зӕгъын мӕ хъӕуы, мӕ рдӕбон Аполлинеры, ома величие времени дарует блеск поэту и даже красоту оно дарует им. Фӕлӕ Хаджийы фыртӕн йӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕй ма иу уыди Баратинскийы ӕмдзӕвгӕ. Что будет, гыцъыл у, цыппар рӕнхъы, что будет памятью поэта мундир, не может быть грехи, а не оброк другого Тотраз, света. Стихи, друзья мои, стихи. Ацы рӕнхъытыл ма ацы ныхӕстыл мах фӕуыдзыстӕм нӕ программӕ. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Амондджын ут нӕ ног фембӕлдмӕ. Уже.